Omo khe chini fishery office na? Quarantine. Omo le. Omo, yang omo hamya. Bom kisa sakang kheno wang wang thangkha. Lara khe omo se. Jai hok, norokno ang bisi ang to rwnani se khlai khe. O dogan swnam di, o chorkharokno aro ceiling swnam di. Eno motamuti kaham. Bo engineer rok hana nini sajak bai se dulu puila phurkhe. Abo taisa thang phurkhe. Thik ase, asa kharo. O koi dino bidro engineer rok hana mo ekta estimate. Tamo ceiling swnam gurti poisa na khainai. Pitch board bai khai khe birat puisa painai. Tam tam bai no khainai. Mo to emon bhabe je nono rwkha to tam se mano. Yakung bai rwkha tei twi bo kwlai uri kaham tongo je. Abo a uri kaham bai teibo o berani nini khap khuk je chai twi. Tin koita sai nangnai. No, je kapra no koita sraiye engineer thangwi nor phunuk di. Engineer nor bo jogajog khai di sana. Press club bai jogajog khai sata phai nai di. Ebong bwswk chwngno khorcho wngno chwng rwdi hwndi, chwng rwnani prai 100% rwnani kok phai. Thik ase. 2023 AD. Contact number. O, ang to potrika nukha, tini potrika nugwi se. Hwnkhe ani tini kaisa DC meeting tongo, Jampuijala RD block o review meeting tongmani. Ang phungo khulogwi se, ang mobile o mano je Jampuijala swkango thanai Mongolbar ni horo press club ni joto jabotiyo nangmani kagoj potro rok bebak no twlang bai kha. Tai chair, tini table tongmani, eigulo bebak no bai kha. Eto se mo belai kheno mo ang ninda khaio o jinis no, belai kheno seleng mano. Ekjon sangbadik madhyam rok chwng nugo, Tripura rajyo chini o Jampuijala no chwng sangbad madhyam hinwi se khnaya kho. Je o BJP phaimani yagulo chwng ei je sub division hinwi mano chini o Jampuijala sub division jaga. O je o jaga press club wngmani belai kheno ani khatung khajani bisingtwi. Karon nugo chwng Agartala o sajak agi press club nukha. Kintu tamo chwng press club nukha chini Jampuijala sub division ni ekta eko o ba Jampuijala jaga sub division office nearest, PD office nearest, ebong pase tongo chini bwswk 100 gos ba 200 gos, er bidire chini tongo tamo CRPF camp tongo. Eto oro peacefully jaga. O jaga rogo se ekdom chini press club, ekta press club ni sangbad madhyam ni je kagoj potro chair rok twlango hinwi khwnai, belai kheno ani nindaniyo bepar no twi jara khaikha. Karon ekta sangbad madhyam rok bisingni sakani khuri kaio report khobor. Borok naio je kaham kaham khobor, Jampuijala bubudi unnoti wngkha, 18 ni pore bubudi develop wngkha, ni Pradhan Mantri Awas Yojana tam mankha, ni pukur fishery theke bwswk mankha, agriculture theke tam mankha, ARDD theke bibhinno sini posu palon doptor ni tam mankha, bibhinno chwng sangbad madhyam press songo sara Tripura rajyo nukgo. O jaga je, o swkangni je Mongolbar ni horo, dhoro na sei dino bodoi 2 tarik na sombhoboto, tini 5 tarik ba 3 tarik na. Oi je horo thangwi ma hai khe tamo hamani. Ar ekhane selengma sisa. Karon chwng abo unnoti ni bada hinwi mano abo. Omo hai jara yak rwnai, omo hai jara twlangnai. Karon abo unnoto chaya borok kaham wngthu Jampuijala elaka. Oro prai 95% jonojati borok. Bises khe chini bukung bara. Abo bukung bara elaka rogo se chwng develop khaina nai tongo. Ei je Jampuijala sub division under o. Bibhinno nini school, 12 school, girls school, emon bhabe chwng develop khaina nai tongo. Chwng sanitizer swnamna nai tongo, twi theke suru kharwi, dustbin theke suru kharwi. Emon bhabe Jampuijala no chwng kaham khe sajokna naio. Chwng jahate ekta Thanai 35 bosor, thanai bigoto sorkar tamo khaikha chwng o 10 bosoro obo hai khe phunuknani chini target tongo. O jaga se ekta sangbad madhyam ni office rogo kagoj potro bongni nangmani bibino ma hai khe chinna thai khe tlango ba chair bench tlango. Omo belai khe selma sijak, obono ang belai khe ani dukho nango. Karon ang Jampuijala ni BAC chairman hisabwi ani pasaboti press club office o phaiya ang khwnawi tini nainani ma phaikha. Aboni bagwi ang belai kheno seleng.